projetu espansaun ba Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato atu hahú daudaun, nune'e governu liuhusi Ministériu Transporte no Komunikasaun husu família afetadu sira atu koopera ho Estadu. Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Manetelu, hato'o ba jornalista sira hafoin partisipa iha reuniaun Konsellu Ministru iha Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili, kuarta-feira ne'e. Governante ne'e afirma, bainhira desizaun tribunál a favór ba Estadu, governu sei bá hamamuk fatin refere, nune'e husu ba família afetadu uma-kain 52 ne'e atu koopera. Ne'e para ita hahú be saida. Tanba ikus mai imi manán, Estadu sei selu, mas imi tenke sai to. Tanba primeira faze ba konstrusaun ne'e afeta ba sira, sira sai afetadu ba be konstrusaun. I sira hatene. Ne'e mak ha'u dehan simu uluk osan de'it uma nian ho ai-horis sira-ne'e, rai nian imi halo rekursu ba. Manán Estadu ne'e la halai. Ha'u Miguel mak halo ha'u-nia uma. Maka ita iha problema. Lo, ha'u bele halai, Miguel bele halai. Hanesan ema. Mas ne'e Estadu, ne'e governu. Ne'ebé governu ne'e labele, la'ós ida be, orsida tribunál sira rai ne'e populasaun ne'e governu ne'e halo kuise. Lae. Ne'ebé agora ita husu an sira timoroan, ita komprende malu para konstrusaun ne'e la'o. Ida-ne'e de'it. Maibé Exelénsia, se sira mantein katak proprietáriu ne'e sira levanta, maibé ida-ne'e kona-ba ai-horis ho uma sira-ne'e sira ladún preokupa, sira preokupa liu mak proprietáriu hanesan ha'u ama, ha'u ama, loron ne'e, diálogu ne'e ha'u dehan saida. Maka ikus mai, ha'u hatete senáriu aat liu ba sira. Ha'u ikus mai mak imi rekursu mak tribunál hatete katak imi la'ós na'in ba rai. Sira labele bá hanoin pozitivu de'it sira hanoin katak sira bá oin sira mate ona. Mas se sira lakohi. Entaun sira agora deklara dehan lakohi simu osan uma ho rai ne'e, ai-horis ne'e. Ne'ebé kuandu sira lakon, sira lakohi simu de'it. Kan labele hanesan ne'e. Iha prosesu hotu-hotu ne'e labele hanoin pozitivu de'it. Negativu uitoan iha ba. Agora imajina tu. Hasai deklarasaun dehan katak lae, ami la preokupa uma ho ai-horis. Importante ami-nia rai. Maka i depois rekursu ne'ebé mak sira halo, karik sira lakohi. Hah? Ita la'ós Maromak, ita siik saida mak akontese ohin. Loos. Ita deside dehan katak rai ne'e la'ós pertense ba sidadaun ne'e, ne'e mós tribunál ida. Agora hanesan tribunál ida aas liu, ita halo rekursu. Mas tuir buat legál ne'e, agora hanesan tempu ne'e liu ona, mas bom, ne'e orsida jurista sira mak hatuur buat ne'e. Ha'u lakohi ko'alia tan mai ne'ebá, orsida ema hanoin ha'u halo fali buat ruma ne'ebé la'ós ha'u-nia. Exelénsia. Antes ne'e, komunidade sira, liuliu família afetadu sira deklara, sira prontu koopera ho governu, maibé tenke selu indemnizasaun ba sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.